Désolé, je suis vraiment. Désolé, je suis vraiment. À trop penser, je délire aimant. Et mon délire est en élan. Dans un monde à celui dedans. Don Quichotte de la Manche, refusant tous les normes, tous les formes d'une société dissociée qui dorment, admettant cette vie comme une nuit blanche et refusant tous les dogmes et ne pas être conforme dans une insomnie éternelle qui retranche tout espoir de rêver, toute beauté qui traduit dans sa libre expression de la conscience humaine et l'envie de vivre qui anime l'univers, qu'elle révèle les intuitions les plus intimes de l'être, les yeux fermés au moins, surtout ne pas s'arrêter pour se reposer, pas possible même de poser de questions ou de fumer dans les salles de soins, y a que les analgésiques, un boulevard très étroit. Tout droit, la pourriture est souveraine et qu'elle fait sa loi. Un boulevard sans issue, en avance sitôt, pas possible de se retourner ou s'arrêter. Tu risques que tu sois bousculé, un monde tétraplégique et que voilà, nous sommes dégoûtés par cette époque encore. Et que voilà, nous sommes dégoûtés par cette époque. Encore un autre siècle de mort, de non-vie. J'ai passé ma vie à subir le choc. Vouloir trouver un sort, une enfance timide et vide dans un coin d'une ruelle, pauvre et médiocre. J'avais l'espoir et le rêve de rencontre, de vivre un peu, au moins avoir le temps. Pas question de le monde qui veut avancer. Je n'avais pas assez du temps de s'arrêter au moins, ou le temps a passé trop vite de s'arrêter au moins, ou le temps au moins de s'arrêter a passé trop vite au moins, ou le temps a passé trop vite. D'ailleurs je m'en fous de troubles en tourment, une adolescence de solitude et d'isolement tout le temps. Tout à l'heure c'était mon enfance, lorsque je disais. Tout à l'heure c'était mon enfance, lorsque je disais que je n'avais pas assez de temps. Lorsque je disais que je n'avais pas assez de temps, j'ai connu des gens et du temps. Dans un temps, j'ai été déçu trop souvent, ou tout le temps. De désespoir en désespoir, j'ai consommé mon temps. De solitude en solitude, j'ai passé mon temps. J'y croyais en eux tellement, tout le temps. Pourtant, en vieillissant, nos pensées deviennent lucides. Moi, ma pensée était de plus en plus sombre. Désespéré, la mélancolie nous a fait de l'ombre. Loin du printemps, c'était tout le temps novembre. J'ai lu tous les foutus livres et je les ai pensés pour trouver de réponses à mes questions, pour calmer un peu ma culpabilité et mes songes. L'enfoiré c'était moi et le maladroit, comme disait toujours ma mère, que je ne valais pas grand chose. Comme disait tout le monde, dans la douleur j'ai appris le monde. Le monde est petit, comme disait tout le monde. Le monde est mauvais, comme disaient les berbères. Le monde est un océan de malheur, et que la vie est sans valeur, et que la pensée est une maladie mentale, et que l'amour est une illusion, et l'amitié est une triste chimère. Alors, les rues sont mortes autant que moi. Et puis après, te voilà, tu es apparu dans mes rues. Tu as envahi ma vie, enfin ma mort, comme un bras d'honneur, une tierce mineure pour un parfait accord. Par ton être mystique, je te serai la 7e note d'accord. Sois ma mort d'accord. Ce n'est pas vraiment la saison de joie. Mon cœur en bataille, mon ami triste. Tu m'as ravi par ta beauté sublime. Un adagio, l'expression de la douleur suprême. C'est une plainte déchirante, pénètre aussitôt d'un sentiment pénible. Ton amitié fidèle, extra-naturelle. Je me retrouve dans un tourment, le plus violent, le plus fort, le plus élégant. Tu es la plus belle des batailles. Je suis ému en face d'un regard divin.
Difficile à croire, à admettre, à réaliser ce bonheur dont tu m'as noyé. Mes mains hésitent, mon cœur palpite. Moi je m'incline, la joie et la douleur eux-mêmes. Elles donnent la quintessence des sentiments, comme une musique lorsqu'elle consent. Mes mains hésitent, mon cœur palpite. Moi je m'incline, la joie et la douleur eux-mêmes. Elles donnent la quintessence des sentiments, comme une musique lorsqu'elle consent à s'allier avec les paroles. Ne doit jamais se subordonner, elle doit toujours se souvenir que, comme langage du cœur, elle se suffit. Que tout autre langage est inférieur à celui-là. Elle rend sensible l'essence intime des choses. On se noie tout en souriant, c'est la plus belle des conclusions. Le plus beau poème jamais dit par tous les dieux. Je t'embrasse comme j'embrasse ma mort, et je me libère de tous mes poids que je trimballe depuis mon existence. Un libre regard jeté sur le tien suffit pour réconforter celui que tourmente le cœur et lui accorde une trêve merveilleuse. Au fond des nuits, j'étais assis auprès de la mer Noire lorsque tu y es apparu, la plus sublime des ondines. Tu reflétais la lumière blanche et froide des lunes à travers les courbes et les renflements de tes gestes. Et cette triste lumière froide se reflète dans mes yeux et mon cœur comme la foudre. Et je commence à me rendre compte que je n'atteindrai jamais ton élégance. Oui, c'est vrai, oui, tu es la plus belle. Être fou ou ne pas être fou ou ne pas être, c'est ça la question, c'est ça ma conclusion face à la tienne. C'est vrai qu'elle n'a pas la même élégance, mais au moins pour sauver le peu de mon zèle qui est déjà en partance. C'est ça l'histoire, c'est ça l'histoire de la petite vaguelette qui m'a fait noyer le sort.